Gwechall-gozh e oa o chom e Enez-Eusa morganed ha morganezed. Bevañ a reent war an lanneier ha dreist-holl e-barzh ar mor. An dud ne welent ket kalz anezho rak kerkent ha ma klevent an disterañ trouz, ploup, ez eent da splujañ e-barzh ar mor. Toare e vezent o klask eno teñzorioù ha listri bet peñseet e strad ar mor. En drovezh, reverdi vras oa, e oa deuet div blac'h yaouank d'an aod, Mona ha Maria, div gamaladez. Deuet d'an dar-se da glask chifretez, kranked, kregin, turul, kouilhoù-kezeg, kontilli-legest, ormel, brennig, pizod ha kement zo, evit kas ganto d'ar gêr d'o zud hag a oa paour. Div vaouez, div plac'h yaouank laouen avat, div goantenn zoken. En e gavet a-dre ur garreg vras, ken a chomont sebezet. Eno, war an traezh, e yoa er vorganez o tispakañ teñzorioù da lakaat anezho da sec'hañ dindan bannoù an heol. Hag ar plac'hed yaouank ha tostaat, sioul-siboulenn. Souezhet, ar vorganez, met n'ez eas ket kuit, hag e tiskouezas d'an div blac'h yaouank ar pezh a yoa ganti war al lizherioù. Perlez, diamañchoù, mein prisius ruz, ruz-wenn, ruz-velen, glas, gwer, gwenn. Ah! Souezhet-marv an div blac'h yaouank. Mat eme ar vorganez dezho. Ma keroc'h? Peogwir ho peus doare vat hag e n'oc'h ket pinvidik a ouzon vat, emaon o vont da rannañ an teñzor kenetrezoc'h ho-tiv, el lodenn da bep hini. Hag e lakeas er guchenn vrav war unan eus an div lizher hag ar re all war al lizher all. Graet er pakañ ganto, paket brav, ha lavaret eo. Kasit anezho ganeoc'h d'ar gêr, hogen taolit evezh. Arabat deoc'h digeriñ ar pakad ken a vezoc'h en em gavet er gêr dirak ho tud. Ha dav ar vorganez kuit er mor, hag an div blac'h yaouank choukata neuze o beac'h perlez war o c'hein ha daou asambles betek ar c'hroashent. Pounner e oa ar sammad met laouen e oant evel-just. En e gavet eno e oa al lec'h da zispartiañ. Setu Mona o vont etrezek Feunteun-Velen ha Maria o vont war-zu Kroaz-Paol. Mona a oa er plac'h yaouank c'hoantus. Ha, ha ne bade ket gant ar c'hoant da welet en-dro an teñzor a yoa ganti war he chouk. Den ebet war-dro, ploup, taoler ar pakad d'an traoñ ha dispakañ al lizher ken a chomas mantret, mantret marv. E-lec'h an teñzor, e-lec'h ar perlez an diamañchoù, ne oa nemet er bern kaoc'h-kezeg. Hag e tirollas da levañ dirak ar bern kaoc'h pa gave dezhi e oa an teñzor. Ha lostok o vont d'ar gêr evel-just en ur skuilh daeloù. Maria avat a oa er plac'h fur. Hag hi d'ar gêr o soñjal er blijadur a rafe d'he zud pa ne gavche eno. Hag eno 'barzh an ti, War an daol e tispakas neuze an teñzor, hag a oa o lugerniñ dindan gouloù rouchin an ti kozh, un tamm lokenn dirapar, paour-kenañ, dirak he mamm hag he zad toc'hor o-daou. Bamet, sebezet, souezhet estonet marv o welet er seurt teñzor. a oa deuet ganti d'ar gêr. Setu petra a vezo graet neuze gant an teñzor. Da gentañ, lakaat ober un ti bihan, un ti evit an tad hag ar vamm. Hag gant ar rest eus an teñzor, rannañ anezhañ etre tud paour ar barrez, ha zoken reiñ ul lodenn da vonañ ar plac'h c'hoantus. Evit doare ez eus chomet c'hoazh lod eus an teñzor-se e tiez tud zo e Enez Eusa, mes arabat lavaret.